Qrib lexrif ad yeww. Nessen akk amek i yettewwa lexrif. I d-izewwir lbakur am akka i d-tettwalim. Nessen akk anwa i d-ittaǧǧan tibexsisin akken teẓram d tineqlin. Ass-a, ad wen-id-nawi kra n wawalen ɣef tqecwalin, u ad wen-id-nesteqsi yiwen n wid i tent-ixeddmen, i tent-iznuzuyen. Wagi d Mass Ṭemmud Sliman n Mɛatqa, yettɛicen i lḥirfa-agi 26 n lesnin aya. D kečč i ixeddmen ccɣel-agi? Nekk i ixeddmen s ufus-iw, oui. Amek, ça va, yettawi-d lxir, yettawi-ak-id trebḥeḍ yes? Aql-i tura ṣafi, aql-i kecmeɣ deg useggas wis 26 sna. I txeddmeḍ deg-s? I xeddmeɣ deg-s. Tettɛiceḍ deg-s? Ɛiceɣ deg-s u sekreɣ-d mmi, atan tura yuɣal d afellaḥ. Wi d netta ixeddem akkagi? Ixeddem tura, yeḥbes, yuɣ-d lmal, yuɣ-d iɛejmiyen, yuɣ-d afunas, yuɣ-d akrar neɣ amek teqqarem ixerfiyen. Oui. Atan yerfed-d iman-is, yewwi-d lpirmi. Ini-d kan. Tura yettɛaca deg-s. Akka tura d tafellaḥt-agi xedmeɣ. Donc, ihi, mi txedmeḍ tiqecwalin, tesɛiḍ lexrif? Tura lexrif sɛiɣ kra n tneqlin, parce que mi ɣ-d-yebḍa baba aṭas yid-neɣ, ṣafi. Mais quand même, lqis akka, wayen ččeɣ akka yella, ɛni deg uxxam yella. Ttaɣen aṭas tiqecwalin akini? Ttaɣent-tent akk lɣaci, ttaɣent-tent akk. Ttaɣent-tent. Acḥal i swant akka à peu près, gar cwiṭ d waṭas, acḥal à peu près? Tura nekkini xeddmeɣ, c'est-à-dire, c'est un artisan, ur ttwaliɣ ara le prix tameqqrant. Akken i yi-d-yefka lɛebd, c'est-à-dire, lmuhim ur znuzuɣ ara s leqṣar. Oui. Akka tura am wagini, znuzuɣ s 80, 70 000. 70 000, 80. 70 000, 80. Akka am tagi znuzuɣ s 40 000. 40 000 takini. Tagi znuzuɣ s 60 000. Tagi texdem i tebḥirt. Oui. Tebḥirt tagi. Ma tekkseḍ ṭumaṭic, lubya, win ixeddmen, mačči tibḥirt tameqqrant. Tibḥirt tamecṭuḥt, win ixeddmen tibḥirt deg uxxam. Oui. Tigi d tiqecwalin daɣen. Xedment i tmellalin neɣ lexrif. Oui. Tagi akked tagi daɣen kif kif, texdem i lexrif neɣ uzemmur, d tameqqrant. Parce que llan ugad yettawin ma d-ileqḍ azemmur neɣ ad d-yawi iḥbuben neɣ amek qqaren iniɣman, ad yawi, yesɛa ara aṭas, ad yawi kan tagi berkat, mačči d wa ad yawi. Ini-d kan, tura lexrif yebda yettenqas cwiya i tmurt n Leqbayel. Yenqes xaṭer xeddmen ara. Mi kečč ula d kečč, tiqecwalin ad tneqseḍ akkagi ma. Ah, wellah ma neqseɣ. Wellah. Wellah, sɛiɣ yiwen uklin di l'artisanat, wellah ma. Ttawin fell-ak. Yettawi fell-i, ur iḥeggu ara ɣer lbiɛ. Yeznuz. Tura yella-yi-d yiwen dagi ar ɣur-s netta ma t-awiɣ daɣen. Donc txeddmeḍ s uɣanim, yak? Xeddmeɣ s uɣanim, aḥecca d tuẓẓimt. Acḥal i k-yettaṭṭaf yiwet tqecwalt am tagi bac ad tt-txedmeḍ? C'est-à-dire, tura ma uxeddem. Ça dépend, yezmer lḥal i teṭṭef ssaɛa, ssaɛa u nus. Ça va, tettɣawaleḍ? Bien sûr, ttɣawaleɣ. C'est normal. Parce que c'est mon métier, mačči am akken ay yili lɛebd iwilef ara am lɛebd iwilfen. Ṣafi snat. Lɛebd iwilfen ixeddem, yerna daɣen yesɛa la volonté, yettḥassin ara uxeddim. Mais lɛebd am les jeunes-agi lweqt-agi ur yedrin ara. Awi-asen-d ad ččen, wala ma kan. Xlaṣ. Nemlal-d Mass Ṭemmad Sliman gar wid i d-yekkan i yiwet n l'exposition icudden ar tfaska tis tmanya tadelsant taɛrabt tifriqit n ccḍeḥ aɣerfan i Tizi Wezzu. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.